Miro, de Cambados, ten un restaurante no centro de Estocolmo. Un lugar frecuentado pola élite da sociedade sueca. O restaurante de Miro é unha atalaia pola que se contempla dende unha posición privilexiada un país con só 9 millóns de habitantes, pero cunha das economías máis avanzadas do mundo. Gabriel, un sueco en Galicia, estaba probablemente destinado a ser un dos clientes do restaurante de Miro en Estocolmo. Estudiou empresariais e ía pra executivo, pero deixou o mundo da economía global pra traballar de viticultor nunha pequena aldea da Ribeira Sacra. Gabriel e Miro son europeos que cruzaron os seus destinos. Miro montou o seu restaurante no centro de Estocolmo, nun barrio onde adoitan xantar e cear os que cortan o bacallao en Suecia, grandes empresarios, economistas, artistas. Dende o seu restaurante Miro ten un posto de observación privilexiado para contemplar unha sociedade moi diferente da nosa. Con tan só 9 millóns de habitantes, Suecia é un dos países do mundo con maior número de patentes e de inventos. Os suecos inventaron a turbina de vapor, o teléfono, o semáforo, os envases tetra, o marcapasos, a alimentación intravenosa. Estas e outras innovacións explican por que un país cunha poboación tan reducida teña un número tan elevado de grandes compañías que compiten a nivel mundial, como Volvo, Saab, Ikea ou Ericsson. Suecia ocupa as primeiras posicións europeas en gasto en investigación e desenvolvemento. Galicia ocupa as últimas posicións. O 83% da poboación sueca é luterana. A moral que se deriva da súa relixión determina comportamentos moi diferentes aos dos países do sur de Europa. A economía sumerxida, o diñeiro negro e a picaresca son escasos. A honradez e o medo ao escándalo están profundamente arraigados nas sociedades nórdicas. Os vínculos familiares e da amizade son máis febles. Teño certa confianza con eles, con todos, pero tamén é a base de respeto e a base de unha combinación de tratalos como eles son, facerme un pouco sueco e botarlle a salsiña esa que temos nós de poder penetrar un pouco máis, ir un pouquiño máis alá da maneira que teñen de ser eles, máis afable. Eu, os clientes aprecios moito, eles aprecian a min, eles notan este aprecio que non é moi usual dos suecos, bueno, da xente nórdica. Este restaurante es una maravilla. Y tienen comida de muy alto nivel, que parece que todos los restaurantes en Galicia son como esta, porque la Galicia tiene fama de buena comida, se come muy bien. Y Miro es una empresa familiar, su hijo, su hermano trabaja aquí. Y mucha gente que se ve aquí se ve muchas veces, entonces significa que la mayoría de los clientes volverán. Gabriel estaba destinado a ser un dos clientes de Miro no centro de Estocolmo. Estudiou empresariais nunha cidade universitaria sueca e ía para executivo de colo branco. Pero veu a Galicia para aprender español, coñeceu a unha galega e cambiou o maletín polas tesoiras de podar, o traxe e a garabata impolutos polo mono de traballo e o sabor da terra na Ribeira Sacra. Gabriel, universitario sueco, traballa de viticultor na Ribeira Sacra e pouco a pouco vaise afacendo ao xeito que temos por aquí de negociar. Si vas a comprar uva, pois vas a ver la viña e preguntas: ¿e cuánta uva hai? Ah, inda habrá. ¿E cuánta uva hubo el año pasado? Bueno, vende ella. Y bueno, ¿y cuánto quiere cobrar por kilo? Bueno, inda veremos. E comprar la uva ou no? Pues no lo sé. Habrá que esperar hasta la vendimia a ver si el tipo aparece con el tractor. Eso sí que es muy distinto, es decir, es una mentalidad muy, muy distinta. Que ahora creo que yo ya me he convertido en uno de ellos, ¿no? Que me preguntan: pues el vino salió bien este año. Bueno, no está mal. Y cosas así. ¿Qué tal de cosecha? Bueno, bueno. Os empleados na cociña veñen ás 8:30 para empezar tranquilos. A hora de empezar a traballar deles é ás 9, pero son moi cumplidores, veñen ás 9:30, poñen os fornos a quentar e todo eso, sacan a materia prima que teñen que elaborar. A cena é prácticamente como en España. A xente xa vén relajada, solamente a diferencia é que se empeza moito antes. Pero o lanche é moi intensivo porque aquí teñen estipulado normalmente media hora para almorzar. A xente que vén aquí son ejecutivos, son directores de empresas, son autónomos máis ou menos importantes, entonces eles dispoñen de máis tempo. Dispoñen, si queren, poden estar hasta un par de horas, pero normalmente no. Normalmente, porque eles, os suecos son, en eso <laughs> hai que darlle a súa admiración que merecen. Son moi cumplidores, entonces para dar exemplo tampouco están, normalmente non, solamente habrá dous, tres de cada dez que non cumplen o horario, pero aínda sendo ejecutivos, aínda sendo directores, fan o seu en media hora, marchas media hora, 40 minutos, 30, 40 minutos. Entonces para servir eso, pois hai que ter unha boa velocidade de ejecución, non? Con Miro traballa o seu irmán e o seu fillo, Michael. Michael renunciou a continuar cos seus estudios para sacar adiante o negocio. Despois de varios anos de bonanza, a familia empezou a investir na bolsa, sobre todo en novas tecnoloxías pero o crack do 99 fixo que estiveran a piques de se arruinar. A partir de entón, gran parte do estresante traballo no restaurante só lles dá para pagar as débedas que adquiriron nesa época. Pasé unos anos en Estocolmo, que comparado con Madrid, Estocolmo es todo un parque casi. Todo verde y así, pero aún ya Estocolmo me parecía un poco grande y Madrid, pues algo parecido al infierno en la tierra, ¿no? Que no hay nada verde. Es tema de discusiones en los bares del pueblo. Vamos, la poda. Porque normalmente nadie sabe podar, salvo el que habla normalmente. Pero bueno, no tiene tanta ciencia tampoco, es que realmente hay algunos sistemas de poda y hay que buscar el sistema que le va a la viña. Para hacer vino no es eso, que hay que tener las viñas, porque hay que tener las uvas propias para hacer algo serio, me parece, porque si no estás siempre pendiente de los viticultores y no puedes hacer lo que quieres. El tinto aquí se hace de mencía, merenzao y branciao, sobre todo mencía. Merenzao y branciao son dos variedades que apenas hay ahora, que había mucho antes, pero que casi se han desaparecido. Yo tengo una viña de merenzao y mi suegro tiene una de branciao, que es una cosa muy rara ver una viña entera de eso, pero hay. Y luego el blanco está hecho de 6 variedades, los cuales yo solo tengo 2. Yo cultivo Treixadura y Albariño. Y total, en la Ribeira Sacra la producción de vino blanco es muy pequeña. La mayoría de las bodegas hacen algo de blanco, pero casi es para regalar a los clientes buenos o para beberlos. Miro estableceuse en Suecia por casualidade. Con 18 anos gustáballe moito xogar ao fútbol. Tivo a oportunidade de ascender a unha categoría superior, pero o seu adestrador pechoulle o camiño. Enfadado, decidiu embarcar. Non contento coa vida no mar, foi visitar a un amigo a Estocolmo e estableceuse alí. Os seus pais e irmáns seguírono uns anos despois. Miro xa se asentara en Suecia. Pero a desgracia cebouse na familia e o pai morreu cando Miro buscaba un local pra montar o seu primeiro negocio. Un día indo po traballo, pois iba un ciclomotor, pillou nun camión, tirouno, e pillou no carro de atrás e morreu. A raíz de eso, pois miña nai xa sola como viuda non eso, pois despois abrimos o restaurante, estuvo aquí axudándome moito tempo, pero cando un dos irmáns, o máis novo, tuvo que ir a facer a mile, que el non se quixo quedar aquí para que. Quería facela. Entonces miña nai marchouse con el, pero aquí quedámonos tres. Meu irmán, que traballa aquí ahora, miña irmán que traballa na radio sueca, e eu. Pouco a pouco as cousas foron indo ben. Miro, a través dos seus clientes e amigos executivos, foi entrando en contacto co mundo das finanzas. Co seu fillo e co seu irmán empezaron a investir na bolsa ata manexar unha carteira de máis de 700 millóns de pesetas. Os valores tecnolóxicos subían como a escuma e houbo días nos que chegaron a gañar ata 10 millóns de pesetas. Así que se cegaron e meses antes do crack do 99 empezaron a pedir créditos para mercar máis accións e aproveitar o momento. E por pouco case se arruinan. Aí tuven eu bastante culpa, porque meu irmán preguntoume, incluso me chamou por teléfono, eu acababa de ver un partido de Madrid, o Manchester United, me parece que foi díxome: "Me parece que temos que vender, eh?" E dixen: "No, no, bueno", puxémonos de acordo en que íbamos a esperar un pouco máis, despois desplomáronse máis, despois, e foino baixando, perdemos o control, e cando despois xa baixara tanto, empezamos a decir: "Bueno, pois ahora", collenos como unha especie de apatía. "Bueno, ahora non importa. Ahora total, ahora total, ahora total, xa máis xa non poden baixar". Gabriel pasa a metade da súa vida en Abeleda, facendo viño. A outra metade vive en Santiago coa súa muller Luisa e cos seus fillos. Normalmente estoy una semana en el pueblo trabajando en las viñas o en la bodega si es vendimia y eso. Y luego estoy aquí una semana. Hay ciertas épocas que estoy más en el pueblo, como vendimia, que tengo que estar toda la vendimia y un poco más. Y luego normalmente, después de la vendimia, por ejemplo, cojo un par de semanas para estar aquí y no hacer mucho. Cuando estoy aquí, estoy de ama de casa, que cocino, que me gusta mucho cocinar. Voy de compras y, bueno, plancho y limpio. Y como tengo un hijo de 3 años, estoy mucho con él. Y, pues, y trabajo un poquito también. Claro, siempre hay cosas que estudiar sobre la viticultura y hago algo de contabilidad, algo de administración y eso aquí, pero normalmente no me lleva tanto tiempo, vamos, que me lleva más tiempo planchar, normalmente. Cando Gabriel chegou a Santiago por primeira vez, viña coa idea de aprender español. A súa profesora era Luisa, unha galega da Ribeira Sacra. Agora é a súa muller. Por ela é que veu a Galicia para traballar de viticultor. Foi de repente un verán que fun eu a Suecia a visitalo no ano 95. Chamei ao meu irmán para ver que tal estaba e me dixo: "Pois, por que non lle dis ao teu mozo que veña, que este acábase de crear a denominación de orixe, creo que era, e é o momento de formar unha bodega, ou ven agora ou perdemos a oportunidade", non sei que. Díxenllo así de coña, e de repente dixo: "Bueno, pois marchamos pasado mañán". E colleu o coche e vimos para España. Yes, this is the Grand Hotel. It's the most exclusive and famous hotel in Sweden. And it's a private owned by the famous family Wallenberg. All people that get the Nobel Prize, they stay here for about a week in December. Yes, at the top of that building, the famous pop group ABBA had their studio for recording music at their most popular time. Miro non foi o único afectado pola crise das empresas .com. A economía sueca, moi baseada nas novas tecnoloxías, quedou tocada polo pinchazo do globo de internet nos 90 e o crack bursátil. Yes, here we have the backside of the World Trade Center. It was built at the end of 1980. It was also at that time very up in the economy. Now it is down, but we still have these traffic problems. No restaurante de Miro reúnese o Foro Español de Negocios, unha asociación que pretende potenciar a introducción da cultura e a economía das diferentes comunidades españolas no mercado sueco. Entre os membros do foro non conseguimos acadar un diagnóstico unánime sobre a saúde da economía e o estado de benestar suecos. Of the way of life here. It's something that everyone kind of takes for granted that it's here and it's going to be around. E agora temos uns grandes problemas ca escola, temos problemas cas casas, cos hospitais, cos médicos, non hai médicos suficientes no país, a bolsa que ha baixado este ano por 40%, o que vai de ano ha descendido a bolsa sueca do 40%. A economía sueca é forte, ten unha estabilidade moi forte. Hai un sistema fiscal dos máis fuertes, pero dos mellores do mundo. É dicir, que a xente confía nos impostos. Hace pouco, o día 15 deste mes, huberon eleccións nacionais no país, e a direita falando de baixar os impostos, en cambio a xente elixiu a izquierda, porque non queren perder o estado do bienestar que hai neste país. Aquí somos un grupo de españoles de diferentes nacionalidades o regiones, que lo que nos une es el vivir permanentemente en Suecia y trabajar en Suecia y tener familia. La gran mayoría de nosotros estamos casados, algunos con suecas y algunos como yo ya tenemos hasta nietos. En Miros sorprendeunos atopar a esta traballadora tan nova, Lotten, de 16 anos. Os estudiantes de bacharelato en Suecia teñen que traballar obrigatoriamente durante 2 semanas nunha empresa para ir entrando en contacto co mundo laboral. Da escuela donde provén mándanos sempre unha información na que nos piden que a tratemos como se fora un operario máis, non tratarla con predilección e proteccionismo, senón que ten que vivir ben, sentir como si o traballo é duro ou non é duro para que non escolla unha cousa e se vexa engañada no futuro. No, es muy fuerte. Le llevo al colegio, si no le lleva mi mujer, porque a veces trabaja cerca de donde tiene el colegio. Y hay que ir a buscarlo. Hombres normalmente somos 3 o 4 y mujeres debe de haber una treintena. Así que sí, son más mujeres. Que los hombres ya, es que él lleva poco tiempo en el colegio, pero los hombres ya los conozco todos de cara, pero las mujeres no, porque son muchas más. Esto es donde vivo en Santiago, que es el barrio de Sar, cerca del río Sar. Y es todo muy rural y muy, muy típico, a 10 minutos andando desde el centro, que es la típica mezcla gallega de lo rural y lo moderno, vamos, que ahí arriba está la ciudad de la cultura, y aquí abajo tenemos los galpones con gallinas, las berzas, y pues eso, es muy distinto a Suecia, porque ahí lo que es la ciudad, lo que es el campo es el campo, y nunca se juntan, pero aquí es toda una mezcla, que la gente de alguna manera no ha abandonado el campo de todo y no quiere, me parece. Los gallegos son tranquilos, muy tranquilos, se puede fiar de la gente. Si una vez has entendido lo que quieren decir, pues normalmente es lo que va a pasar. Luego que es muy difícil sacar una respuesta, a veces, sí. ¿Qué es hacerse el sueco? Hombre, eso lo aprendí yo en Canarias, porque yo soy de Canarias, y era con los marinos suecos que venían en los barcos y pasaban por Canarias, por Las Palmas. Entonces, hacerse el sueco era estar bebiendo y marcharte y no pagar. Facerse sueco é pasar de todo. Non entrar en conflitos, non entrar incluso non acalorarse nas conversacións, non repeler, cando queiran vengarse fano á sueca, polo baixiño, eso, pasar de todo. Pero bueno, yo, como soy sueco, no puedo hacer el sueco. Es que me resulta físicamente imposible. Lars Samble, director e empresario teatral, fálanos da forma en que Bergman, un sueco que non adoita facerse o sueco, traballa cos actores. Inte riktigt var bra. Y está dispuesto siempre a hacer una toma nueva, a hacer otra toma más, aunque le cueste dinero, porque él se da muy bien de cuenta cuando el actor que está produciendo, que está haciendo esa escena, no está allí, está haciendo la escena mecánicamente, eso, y esto no le va. Entonces, aunque a él le cuesta, aunque él pierda dinero, no. Och allt det här beror på att han själv ville bli skådespelare men inte var begåvad för det. Y por lo visto, esto depende de que a él, a este hombre, al Bergman, le gustó siempre, siempre ha querido ser actor, pero no, el talento no le bastaba para serlo. Vill du hämta oss till? Nej, jag måste gå hem. Jag har bråttom. Berätta. Miros pola noite convértese nun espacio máis latino. Os clientes veñen con tempo pra conversas sen présas. A Miro gustaríalle repartirse entre Suecia e Galicia, e máis agora que ten un amor aquí, María Elena. O que me gustaría moito era tanto ir alá, bueno, ahora teño o lazo este de María Elena, non? Pero que ela veña aquí tamén con máis facilidade. <laughs> Desgraciadamente, si fora hai 2 anos, cando antes de romper esa bolsa, pois sería moito máis factible. Pero el estribillo es pasado, ¿eh? Ya. ¿Qué pasa con muchos trabajos, no? Que haces ruedas, pero no haces un coche. Pero aún más con estudios de mercado, porque eso que haces el estudio y muchas veces luego no ves lo que pasa. Yo recuerdo que hice estudios de mercado para empresas de juguetes de madera muy bonitas de Suecia, y me llevé una alegría 6 años más tarde cuando vi esos juguetes en una tienda en Santiago. Pero eso, hasta entonces no sabía si habían entrado en el mercado español o no. Es decir, yo hago mi informe, toma informe, a pagar, y luego no sé lo que pasa. Y aquí, pues, puedo Y ya en primavera veo que si he podado mal o bien. Espero que no tan mal. Y luego que el vino es algo.